Haino hai uanamasingcha khe sak sakno thwikha khoroksa nukhungni hamjwk, bini mung Osmita Debnath, umor bisini 16, patimung Aralia amchaio. Paithago a mangkwthwino twlangjakha Agartala GB sakam nogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha o thwinai nukhungni hamjwkni bwsaini mung Abhijit Debnath hwnwi, tongthai Doleshwar amchaio hwnwi. Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe sak sak thwikha o nukhungni hamjwk, abono twiwi mungsa sawi manliya nokni bororok. O salo bwsajwkno abo hai khe thwijak nugwi bwrwini nukhungni bororokni bisingo nukjakha khakamung. আর কবার কইতাম, তাই মায়ার যন্ত্রণা বলে থাকতে পারে না, তাই আমি কইছি, তাইলে খাওয়া, বন্যা হয়েছে আমরা এদিকে, বন্যা লেগে তাই আমি সব ধোয়াধুয়ি করতেছি, জল টল আনছি, তাই খাইছে। আমরা Paithago abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe no sakam nogo thangwi sogwikha police. Patimungno twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.